bust down, buzzer beater, do it all now. All now, top corner talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now. All now, top corner like all in. Lit the fire when you doubted, now I'm all in. Put me with the best, bring the stars in. Undefeated mode, no falling. Doubted when I lost, slide back when I win. Fade and pay the cost, but I rose again. Battles and the scars, see 'em on my skin. They tried to knock me out, but I'm a fighter to the end, and there's no days off. I'm just resting up a little, know it pays off. I'm just stuck up in the middle, knock some weight off. I've been carrying for years, and I'm not worried, I got no fear. Home run, touchdown, buzzer beater, do it all now. All now, top corner talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now. All now, top corner like all in. Lit the fire when you doubted, now I'm all in. Kemudou na lomana cakacaka na Tiko Lomawai. Oti cau sua na vakavinavinaka na yavi na nikua levu tala mai Tobusi. I Lomawai. Vinaka vakalevu, Jack. Na lesu Ravisi, na kava ni Ravisi, e tiko nocu oqo e au tu lomo. Keitou na qaravi koto na waqe na liga vakarubalavu. Five Nurse, ina na Sports World, veitokoni koto, veitokoni koto na vuku ni lesu otavata vakalava na yabaki. Toto kei na rauni ni bula. Vakalevu sara na veitokoni. Vinaka vakalevu ka maroroi koto na yavavala ni curu rakavi ni timi ya ira na veikalavo. Cavusi koto. Votewa na Juku 10. E na veivakarau koto mai kei na match com. Tubakula Cagilitopa. Na ground, na rara naba 2 Musamanai. Kei na Yalovata. Juku manager. Ni kerea vei mama na kina waqe qaravi koto koe. E moru tolawa na kona kona. Rarama na rara naba 2. Digatoka Police e tolu, Mua i Navua e tolu. Vinaka vakalevu na waqaqa, rara naba 2. Koto Nabua. Sa mai mama ni hona ni Buake. Just there. Na yalo vata. Me muru hiki oa ina teveli na vata ni vuara vakatoka na Expo. Kese na Vunivalu, kese na Vunivalu. Tukutuku ga mai vo Matia. Na levu tikeri a wawa koto vei na matamata. Buy one and get one free, eh? Easy, eh? Okay, easy. Buy one, one free. Easy. One free, one free, one free. Mai na levu totoka, tila mai kena ina vina nikua. Kalougata tu na iukauka levu. Virtual DJ. vatavata me mutu bawa. Na mai Lita, tucake o kena kai na 23 o Lomawai. Rikirimi koto ma me muru kole muru. Sa mai tabaka na kakai na timi na Bua. Tucake na walu. La mai tei koto na kai. Walu koto. Tabaka tale na Sigatoka Police, kila tale na kemu kai, tu cake oke. Na 24, tolu koto ga na moce vanua. Lako mai tabaka tale na kakai na timi ni Lomawai, tu cake oke na 20. Tolu na moce vanua. Vinaka vakalevu na waqe kei kai havahava, vakavinavinaka koto ga na. Timi ni Kese na Vunivalu, timi ni Kese na Vunivalu. Na lori ni Mutumatia wawa koto mai na matamata. Na vona Mr. Nakotoke, e lai kerevi au a mai Mutu Toso. Na lori wawa koto mai na matamata. Mutu Toso, na lori wawa koto mai, Kese na Vunivalu ni Mutumatia. E wawa koto mai na lori ni Mutu. Sa mai vakisa tale na katutogi na timi ni Nabua, ko cake oke na 10. Koto na Bua. Na mai cava Vunivalu na Luaqa. Na mai qo. 33 na Lomawa, na timi e rua. Ni lako mai kina na vina nikua. Are you falling? Calling you. Are you falling? Calling you. Just wanna pack up my things and go. Just wanna be free, just wanna zone, just wanna flow, just wanna hang with the gang, but sometimes chill on my own. Just wanna do me, just wanna doze, just wanna live and see how it goes. And the goals just keep on rolling, yeah. This life we live is a roll. When there's love in the rave, you know. When there's love in the rave, you know. All inside you, all in the soul, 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 soul. You know when the calling's calling you, when the calling's calling more. You know when the calling's calling you, it's calling, calling more, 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 more. You know when the calling's calling more, more, more. You know when the calling's calling. It's calling, calling more. And it keeps on calling. Yeah, it's calling, calling more. And it feels like I'm falling. Do you want it or you need it? Is it part of your soul like breathing? Is it something mad you're achieving? Is it all for a petty little evening? Do you want it or you need it? Is it part of your soul like breathing? Is it something mad you're achieving? What's the energy here for the evening? Evening, mad evening. Come on now, what's the energy here for the evening? Sorted evening, evening. You know when the calling's calling more, and it's calling, calling, and it keeps on calling. Till it's calling, calling. You know when the calling's calling more, more, more. Calling's calling, calling's calling. You know when the calling's calling more, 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 more. You know when the calling's calling. And it's calling, calling now. And it keeps on calling. Yeah, it's calling, calling more, more, more. And it feels like I'm falling. And it feels like I'm falling. You know when the calling's calling more. And it feels like I'm falling. And it feels like I'm falling. Do you want it or you need it? Is it part of your soul like breathing? Is it something mad you're achieving? Is it all for a petty little evening? Do you want it or you need it? Is it part of your soul like breathing? Is it something mad you're achieving? What energy here for the evening?